Nang na um na um tul ka peng Lo bia tlawmpal te van zei lo kan van khan i bu khan kan ruah pah ko la le mu. Se zeitindah nan khuasak ning pawl hi tlawmpal te nan chungkhar sining te khi hal awk ṭha hnga maw? Zeitindah Nan nan sungsang thu te kan lo su du sim thai ko mo te na mo te. Kha zeitindah a nu nih Anu hi kal tak tak anu hi maw zawt kan harsat deuh ruangah khan a u te kha hnaṭuan kha hung bawm ṭheo cu zawtlang ah maw cucu a u kha hna rak ṭuan thei lo cu hna ṭuan thei ve lo tikah khan kan ṭhen awk a duh. Cule amah kha an hnen i hnaṭuan ding a duh i maw khan ah khan a u par ah tlang kan lungawi lonak tampi um ve. Cucu inn ṭhen awkter a si mei a u khan maw? Cun hi upa pawl thaw hin kan nupi tla kan ṭhen lo kanmah le kanmah cu kan duh ko kan ṭhen lo nain kan ṭhen lo khapi hnaṭuan vong bawm ning i a va fehmi kha a va feh kha khati khan a u khan thu rak sawh kan ti mai cu mu. Thu rak sawi khan ah khan khami ruangah khan ṭhen awknak tla um lo. Ṭhen awknak tla um lo. A fate hi unau nga la kan nei ve mu. Unau nga la kan nei ve fate tla kan nei. Cule khon kha kha anih kha rungtlung thlang la ka ti le khon hi ka u te hnaṭuan bawm rung a ṭul si a ti maw? Kum khat lenglo a bawm i fangkham hmanh hinah a fale par ah hin a thleng dah cuang lo. A u te kha nam hmang thlu tung tung si mei. Khavial khaviak si tikah khan kei le khon serchhip ah hna ka ṭuan i tangka ka neih tawk tein ka rung kuat ve. A mi bangin le khon hna punghman kan ṭuan thei lo. Kei le khualtlawng mi ka rak si. Cucu thawng thum ka kuat tawk, thawng ah kuat tawk, ka punghman lo kha kha si khan tuisin sarang lam ah relzin kan tuah. Relzin kan tuah khan ah khan zotla rak um lo ti ka thei. Khan ah khavel khavek ah khan a fale hmanh rak um ko lo himi tla rak um ko lo pi himi kan naute bik te hi maw An anmah unau rulong bak aw khavek khavek si khan ka thin na ve tuk cu keimah tla ka thin na tuk i himi tal hi cu rak umpi in rak hruai thei ringrung sehla maw a poi lo a fale lio khan rawl hmet hi hang tla rak leh thei dah lo cu na ka phone i piak hna ka ṭuan hna ka ṭuan a ti ka paisa kuat mi lawng te kha khati khan rak hmang hai si mai. Khoika ah dah um e atu nan nu cu Zotlang na ti maw? Aw a u kha Zotlang mi si maw? A u ngai ta a si hmel lo ha cun cu kha kha vek a si tikah khan ka lungtla awi lo lutuk i asinain a Pathian in ram a ruat mi vang em kei an ka umpi hai kei anmah tan rak puitling vang em kei Pathian zaangfahnak tein damhmel kan hmu le em kei ka ti maw? A ni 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 khan ni ahcun an rak upa vivo ve em kei maw? Damhmel kan hmu ve em nang ka ti khan. Kan tu ahcun pasal dang an nei lo te. Ya. Pasal dang nei. Oh, pasal dang an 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 nei na rei zo. Eh, pasal dang nei cang. Oh. Ma a fale te phone rak bia chawn bal hna maw zeitin? An bia duh lo. An bia duh nun lo. Oh. An bia duh nun lo. Tak ve lo mu. Hika hin na fale kong pawl kha ramdang lei ummi siseh hmunkip kakip ummi nih khan an van theih cio i atu hi an phone an chawn duhmi hi minung pali an um. US ah an um i. Sinan ti a keimah kha ti ka hmin ngan lak thiam lo cangan ka thiam lo maw? Phone cu kan hihi kan nu hrang ka timi phone cu ka lei ko nan ti. Ani phone kha rak keng i a sim card kha rak phong. A sim card kha rak lak i sim card dang ten sim card a hran ten ka lei lala. Cule khami si tikah khan ti aw keimah ka sungkual ka unau pawl tla ka biak thei lo. Cun keimah ka thiam dan cu anmah an milem kha um sehla kha cun ka bia thei ko. Keimah ca ka thiam lo tikah maw mi in phone le khon ka bia thei. A lak dan cu ka thiam i an thlalak le ziang hmanh a um lo cun keimah mi biak dan ka thiam lo. Sirim sirim. Na fale te hi maw Rangoon lei ah sianginn kaiter a duhmi an um i Ah, ka duh ko. Na siang ko la te. Oh, siang e oh. Rengkun ah kanmah nih kan i cawm lai, kanmah nih kan lak lai tiah khan a duhmi an um i. Eh, si ahcun ka ti in zaangfah theitu na cun ka duh ko aw. Aw, an duh ko te. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Cun mu. Zeitindah atu lasi lawlawse khua nan rawl ei awk ding kong ah hin nan harsatnak kong te khi tlawmpal te na van ka chim kho hnga maw? Hna hi um lo i hi hna um lo tikah hin ti paisa cu kan nei lo rih cule paisa fang ka hmanh kan nei ve lo kanmah tla mu. Hna kan ṭuanmi hi zanga kan ṭuan zanga kan hlaw i hna um lo tikah khan hna a rak um lo tikah khan a bak a bak lir in thil kan rak lei cu a bak a bak kan thil kan rak lei tikah khan Kan leba kan rul rero si mei. Kan ei cia kan rul ah cang si lo maw? Ei cia kan rul ah cang. Kha a si tikah khan nitin te hna kan vun ṭuan thei ahcun le khati khan kan kan vung ziam ko. Nitin te hna rak um lo a kar te khati hna um lo ahcun kan ei cia kan kuan. Khati si mei. Rawl hmet tiang tla hi kan nei dah lo si mei ka zip lo. Keimah a pa bik hna ka ṭuan thei lo cun mu. Ka bek si ka bek a si mai. Si hrim. Na hmangaih te nang kha cun na min kha nang kha Thian Nun. Thian Nun. Cun anih te a min Sang Sang. Sang Sang. Aha. Tlangval tuk cang hi te. A si tak khe. Cule a u kha a u kha himi a u kha hi te pahnih tlawng an kai tikah khan himi nau um tu um lo cu tlawng ka banter tlawng caw lo ka ti mu tlawng caw lo ka ti cule khan tlawng a cawl i ti khan a val hi hna ṭuan ah na hmuh sile khan ṭuan ka ti cule khan Tu hi a riak in khin ah hna vung ṭuan ve si cu. Unau panga an rak si. Mah u cia hin tlangval te sila kum 14 14 15 te um te te um tong kai sinan cu tu khan hna Himi himi hi kan kem upa hol he variak ve. Oh. A keimah hna ṭuan le himi um tu um lo cu. Si si. Oh. Sitak sitak. Rengkun ah Nan um duh la maw Rengkun lei ah? Nan um duh ko la te. Tu lai ca nan thiam man nan fim lai cu maw zei lei paoh in. Siseh siseh cun bawmh phaisa an bawmtu hna tete kha an um pah i ka sinah hin a rak lut lomi zong kha tampi um rih i Tu ah khan chiti te hna aw aw chiti te hna tlawmpal facang ka hin facang bek ruk puan te hna kan van cawk. Cun nan pawngkam ah hin a ummi dawngli dawngli kha facang te kha kan van phawt kan pek ve hna i i phaisa hi Zeizah dah a chuak timi hi tuah tuah awk a ṭha rih lo. A ruang cu atu nai zong ah khan phaisa kuat ka duh a timi an um. Ka van rat cuahmah lio zong ah khan kha tikah khan zeizah set dah ti kha ka thei kho rih lo. Nain atu kuat rih lomi kha tampi um timi kha tlawmpal um timi kha van chim ka duh le atu hika hin annih US lei hi tlawmpal ah an tho lai i na fale kong pawl kha biatak tein tawlrel kha ṭawan lak kha an i timh tikah khan khakha kha kong pawl ah khan nangmah he khan biaruahnak nan nei la le maw? Cun anmah chungkhar bak kha chawnh ka duh hna timi kha dawng thum hrawng an um ve. Amah te a keimah khan ti anmah thaw khan bia thei seh ka duh ve cu. Aw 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 si si. Melo khabi kha tu ka ti vek ama um lo khan tum vek ban pek ding. Amah ko le mu. Zei paoh kha phone na thiam lo zong ah khan amah contact kha a rak in auh te na le mu. Na tlaih ter ma te. Special in. Oh, lai na mon bam. Ka se dam hai ma. Dam ma. Oh, kan theih lo chu. Mama, um lo ma? Eh, ya nan cu ciar ve. Ka den cu nai kan ban cawk mi pawl kha. Ah ah ah. Cawng an rak lo pek ti hi. Hin mipi nih an van hmuh khawh ve nak ding ah kan tuah. Ah ah. Thiam ve, na vawlei thiam ve. Kha. Hai thu. Lian deuh maw? Ah, tem thang le ding. Ka ti a lian deuh si le tisa an chia thei maw ti chawm deuh thei. Tisa tak hi ti chawm deuh thei. A tet deuh si le e e a lian e thei. A lian deuh si le a a hmet deuh khi tisa an chumh lai le maw ka ti khi hmetter deuh ngah. Tisa in. Leader pawl. Sika hin Khat he group hmang song pa. Khem i Ah. pa an si ani he president si. Le hika hin keimah sinah khan phaisa rak kuat a duhmi pawl kha tam ngai te nan um rih le keimah nih khan ka tawlrel kho cawk ti lo a tam tuk ti ah khi phun kip ka kip si tikah khan le atu video he video cover ah khan ka van langhter la le hika hin president anmah pahnih anmah pahnih zei ka ti la an Facebook kha ka rak tar la tu ka van hal hna la le khakha anmah kha nan pehtlaih hna khan a ṭha cem la dah ka ti le kei kha kumnak le ka va tlung ve cang lai le cun hika hin lo hi kan Vun i lang deuh le ṭha le. Rei lo biacah pakhat te biacah nin duhmi cu zei ka ti la a poi lo poi lo lang lo zongah khan zu te pawl kha rak kan din piak hlah seh law innchungkhur khar ah khuasaknak ah zeihmanh lungrethei lo te khan rak um seh kanmah nih kan rak cawm la te khan an in ti baka zu din bak lo in na fale zohkhenhnak te pawl ah siseh cun atu tu tuan i kan chim bang khan na fale hi Rengkun lei ah lak an duh le kha pawl zong kha anmah tu he an van i pehtlaih la le anmah tu nih khan in chawnhter te la nangmah kha ka duh ko ka sian ko ti pawl kha anmah he pehtlaihnak kha anmah sinah hruaitu sinah khan an van pehtlaih te hna la.